실굿 김무티기 하자. 그래 탄다. 뭐지 저래? Norok nugui mankana o je samung khai tongoni obo prai 15 বছরনি আগে কাম খাইজাক o jaga tabuk repairing yakeba kam teisa khainani bagui yapiri jagui tongo phiaba obo haike kam khaijago je o jaga nai nekhei ba ngoi khai nasigi naiki saimana je kami amchai rokni lamano obo haike no khaina obo haike khaijagui tongna hinai sudu o jaga simingya Tiprasa bari yakeba tiprasa amjaya obo haike no hinai bebagni khugono tini khobo khanaka tei mokol bai thangsang nukha nai dio jaga borokni kam khlaimani jaga boro tei borokni rom dio jaga pi sokmani borokni jeu rc tumarok hasingcha je tumarok bo jaga ni Kolanpur bazani hoite borok o jaga tui o samung no khaibai nai di prai minimum 12 kilometer hasalo pi sogui tui o jaga kam khaike o kam bahai engnai tei bo bahaike janai norong wan sugui nai di o kam ke lagai ba 2 ki tu lagai bazar telamura adi block ni bisingo klaio o bahaike no kubuni bosoni borok kam khlaini rok hanang pinang khai kom pi sirui haino nasinake kara khai yak bai su thoi to mon bongbo patla to patla mane abo kun kok sana kau korikha abo haike no borok kebang ma jaga bo haike lama prai prai mo lama 3 kilometer ya 4 kilometer ok hasalngana o lama ni nongko abo haike no yak bai no bongni je pis rok no uthogui tongmon abo haike no borok 2 number khai kam khai kalangna nai tongmon jorao amchani lukrok bai mana khaijaka tei o jaga kisa sa satai galayo o lamang kha prai tami chanai prai 400-500 poribar ni borok o lama te himlayo thanglaisu khayo prai o jaga school nok botongo kaisa CBSE school Horinath Vidya Mandir hinai o lama no borok ni thinang phiaba o jaga obo haike je lama no khaimano goi amchani lukurok tei o hasing ni mili o kamini borok jajagli angai borok lama no khainani bandoma khaika khainake kaham khainani engthun naile obo haike khaike borok khlairia hinai borok wan sugui kaise yapri sulaka nai dinorok je o lama ni obostha bobo haike khaika अबे जब तो साला देने वाला हो kita kelang lagi. 실굿 김무티기 하자. 그래 탄다. 뭐지 저래?
karena যতন এলাকানো বরফ যতন ঘুরে সেরাই যতন কিছু সময় দিই কিন্তু অব जों नायदे वानसखौ नायनायबाय যতন পরেছে जोंबो मानाय 10 বছর পরেছে তেসা नों रिपेयरिं फानो मालसि खालाय मालखालाय आरो yak mo normal ya si besi air malo ay di parlo na ito ba ako puro ka mo tini ke dal mo khay বাবা পঞ্জাক বাকসংজা এটা বঙ্গব আমি তো এটা দেখলে তো অনেক মানে কিটা জানি ফিল করে আর কি ভিতরে